dan ketemulah Muslim ya. Ketemu. Balik lagi kayak tadi Ke tuh. radio. Nah itu Coki dulu, Coki kan dipasangin dulu sama partner siarannya sebelum Muslim. Abis itu partner. Wah, batuk dulu batuk. Ini kalau bisa ya Dastida, namanya artis ya punya gimmick ya. Ini jangan sampai sembuh. Gitu. Seru banget. Karena lucu banget gitu. Seru banget. Anjir.